Loisiko Blöb. Üle ja läheb esimene. Milline tõrje Maiko Rimmelil. Enamus mängijad minemas. Tulebki keskel kriisi peale, kuid Sulu seis. Tuled 4-1. Aga vaatame siit karistus löögi. Mosnikov paab palli kasti. Posti läheb jälle. Saadaks peaga vahele. Ja see läks otse sisse. Mida meie silmad näevad? Mosnikov pani selle palli taha posti lindiga ja siin mängis nüüd kindlasti tuul rolli. FC Tallinn on läinud Tabasalu vastu 2-0 juhtima ja Elvas on 7-0. Aga siit on Harjul võimalus, tuleb peallöök ja Suhkova ei peale, läks päris täpselt, tulid Kaleviga, osad tulid Harjuga eelmine aeg. Aga siit Harju võimalust ongi ja Reimo oliks seal minemad ja kas siit tuleb penalt? Ja siit tuleb penalt! Ja nägime täpselt seda olukorda, kus parempoolik Reima oli hoopis number 10 kohal keskelt, hakkas läbi minema Kalle just vaad juu 21st lööb osakuga. Lööb selle keskele täieliku kindluse ja meele rahuga. Lükkab selle palli nagu ja siit tuuakse kasti pall. Tuuakse see kord ette posti, saab peaga löögile. See oli siis kriis, kes Sten Martin Liira ja 17 Martin Hendrik element. Ja Harju on nüüd minemas jälle üks ühele. Aga töötlik natuke pikaks. Kas siit võtab üks ajal ette ja saab ääre joone juurest läbi ja paneb löögi. Kus see käis latti all käis? Võtab oma maha korraks, tõmab keskele. Saab ka Juka palli kastis. Toob keskel välja, aga väravat on vahel. Rimmel püüab selle iline lükke panna pikk kasti ja nii tõesti on. Tõesti võib ette posti pikk. Pikendatakse, saadaks ka löögile eerme. Kuid oli natuke. Võibolla ei olegi nii palju nüüd. Aga siis saab ka Luka saab parema ja saab ka löögile. Tahtis selle ette, kel selle looajal on tegelikult kõigis mängudes saanud platsile. Aga siit Harju saab lüüa kriisi ja ongi ärav! Ja mis olukord? Reima! Meeskonna üks liidritest lõi ära selle olukorra. Näeme ka, et kriis on tegelikult veel pikali, kui kriis läks sealt lööma seda palli ja talle libistati ja tuleb kasti taha posti, Laskov saab lüüa, aga kas sulu seis või viga, nüüd ei saadki täpselt aru. Laskov sai kastis selle palli tegelikult enda kätte ja kohtunik vilistab ka siit mängu lõppenuks. Mäng lõppes siis kodumeeskonna FC